Adorat sota puka perminggu tahun jumolo mahita martangyang nahohom di bagasan rohat tabe martangyang nahohom mahita. Amin. Tapuji madebata, marede mahita sia buku ede nomor 10 alu ayat sada satu ayat tulu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na ibaru tubui, disusu na denggan na sumangasi, asalam gadahamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani, puji hamu madebata hagogo otai, olopok kamu madebata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung, didok hatamdo, ikon manaok kami, jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami doho ibana Tuha sangapon, say parrohai mahami, asa uduk hami tulomoni roham, jalahot hami diha porseaon nature, asa toktong makirim diha heon, dohot diha sangapon sugut silehonon mutuakan na porsea diho. Amen.
Tangihok kamu mapati ni debata di minggu tasadarion, natar surat di Yesaya 42 ayat 6. Ahu Jehovah nabajouhom marhite-hite hati goran, jala ahu mandogu tanganmu, saya ramotaku doho jala lehonokku do ho bahen bangso perjanjian, bahen panodang diaka parbegu, ima sahakna atong rak mahita mangidogogo siat Tuhani asa dipargogohi ta mangulahok patiknai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hombar tupatik ni. Amin. Tato poti madosata tuado pandi debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopana sana adong paruhum natigor. Namakuhumi jolma manusia narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite-hite sian hatutubu ni roha nami naroai. Naksiap pagkatayon nami na soture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hona uhum hami, alani dosa nami. Alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing alani. Asima roham dihami, ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhukna, jala suruh maton di perbadia tu roha nami be. Asa terbahai kami mangoloi ho, di bagasan hati goran, dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan nguluan nasora suda, na pinar bagabagam diakan naporsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigima hata baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Isebe mangulahon akan na pinili ni debata do na mamitori. Iso do na madabu uhum hamagoan Kristus Jesus do naung mate. Alay dada holani nang mulat manguludo jala di siamun ni debatado ibana mangodihok kita. Hasang apo madi debatana digijang. Amin. Tajahama hatani debata epistel minggu sadarion imana dienetsian pesalmen 130 ayat sada sahat tutolu rakmahita mang tajahama margati sorin ayat tolu rakma majahama-hita ede hananakok sian si David idama dengkan nai dohot sonang nai molo tukpung usahudulan akan amarhaha maranggi. Rak majahama ita ayat dulu. Songon nabur di Hermon, nama baur tuaka dolok Sion, ay di sido di perbaga Jehovah pasu-pasu, hanguluan sahat rodi saleleng-lelengna. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin.
Saha tindakon maha porsiaw tay, songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Ahu porsea di debata Jahuba, ido ama pergugo na suatu dosan, natu mo palangi dohotan. Ahu porsea Yesus Kristus, anak di debata Jahuba na sasadai, iman at indibuhon si Maria, nagabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang suhagua. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanuatur. Na mula manguldo di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jahuba, amanai pergogo na sukutusun. Bisi mangimanat namulak sukut kanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi Parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hatokan di halak Kristen akan na badia, dohot dia sesaan di dosa, dohot dia hatai na mandok, mula mangulu sukut daging di halak naung mate, dohot dia ngaluan na soras suga. Amin.
Tabegema tikting nama sa di huriata di bagasan nasa minggu. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 7 April 2024. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu, kuasi modo geneti. Songon poso-poso na ibaru tubuh. Topik minggu, marparange di bagasan hati orang. Napaduaon, ruas nataba. Mulai sadarion minggu 7 April 2024 di Jalodo gabe ruas di HKBP Sutoyo keluarga Ruben Christian Lumban Tobing, inangi Emilia Brenda Elizabeth Boru Sitorus, dohot sada dakdana Rosian Gereja HKBP Resort Alang-Alang Lebar Distrik 15 Sumatera bagian selatan. Alamat Jalan SMA 14 Menara Cawang Lantai Onom Blok C nomor 8. Napatuluon ruas napindah. Mulai sadarion Minggu 7 April 2024 nunga pindah keluarga Victor Ali Murdani Nainggolan, inangi Rismauli Boru Simbolon, dot sada dakdana pindah huria tu HKBP Resort Palmarum Pejuang Distrik 10 Sia Bekasi. Napa paton persembahan syukur bulanan sadarion Minggu 7 April 2024 di Sude Ibadah Dong Sipul Jamita Papungu pelian tujolo nyelanggatan dohita marhite amplop persembahan syukur bulanan tuhuria lasma rohata lau pasahaton peliane napalimahon namar hobas papungu pelian jam 8:30 wib sadarion Minggu 7 April 2024 di ibadah jam 8:30 wib namar hobas papungu pelean paduan suara Gloria HKBP Sutoyo na diuluhan ni Parhalado. Na paunopon pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo sadarion Minggu 7 April 2024 Dewan Diakoni Marhite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah manang tensi, pembagian vitamin, obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, asam urat, khusus turuas naung somal minum obati. Pemeriksaan dimulai habis ibadah jam 6 wib saat tunasidung, manang sesuai persediaan alat, vitamin, dohot, obat. Napa pituhun? Pertanyaan sektor di hari Rabu 10 April 2024 patupaon ni huriata pertanyaan di sektor Mayasari nama kasuhuton pertanyaan ini keluarga Situa El Gultom inangi Boru Tabunan alamat Jalan Majen Sutoyo RT Sada RW Walu masuk jam 10 sia 30 wib na pawaluhon Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Senin 15 April 2024 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naeng patupahon Konven Pendeta HKBP sedistrik Walu DKI Jakarta. Napasiahon pertanyaan bulanan remaja HKBP Sutoyo. Hari Sabtu 20 April 2024, remaja HKBP Sutoyo naeng patupaon pertanyaan bulanan maringanan di lantai 2 serbaguna mulai jam 10.30 wib. Napa 10 jadwal parheheon
Minggu 21 April 2024, parheheon sekolah minggu HKBP Sutoyo. Dalam rangka parheheoni, sekolah minggu HKBP Sutoyo dohot makobasi marhite, kor pengumpulan persembahan dohot mandok hata. Nah, pasapuluh sadahun. Priorisasi. Hobar tu aturan peraturan HKBP tahun 2024, 5 tahun priorisasi. Disosoi tu seksi kategorial, asa dipatupa priorisasi na diuluhan ni Ketua Dewan Koinonia. Batas waktu sahatu tanggal 20 April 2024. Seksi AMA HKBP Sutoyo nunga dipatupa priorisasi hari Jumat 5 April 2024 jam 10 siang WIB. Seksi NHKBP Sutoyo nunga dipatupa priorisasi Sabtu 6 April 2024 jam 10 siang 30 WIB maringanan di lantai 2 serbaguna. Seksi lansia HKBP Sutoyo patupaun priorisasi hari Selasa 16 April 2024 jam 10.05 WIB maringanan di gedung utama gereja. Seksi perempuan HKBP Sutoyo patupaun priorisasi hari Rabu 17 April 2024 jam 10.06 WIB maringanan di gedung utama gereja. Seksi sekolah minggu dan praremaja HKBP Sutoyo patupaun priorisasi Minggu 21 April 2024 jam 10 WIB maringanan di lantai 4 serbaguna. Di Udutima turapat parhalado partohonan lau mamilit Dewan Koinonia Marturia Diakonia Sekretaris Huria Bendahara Huria dohot parartaon. Na pasapuluh 2. Sumbangan. Dijalo sumbangan sian. Paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo. Bunga altar Minggu 7 April 2024. Ucapan syukur atas berkat Tuhan. Keluarga anggota Paduan Suara Immanuel dalam keadaan sehat. Lau pasikopon titingon. Boy mata jaha di titing cetak dohot barkut naung disediahon huria. Songonima saat di titing di mingguta sadarion.
Marende mahita sa bukwede nomor 404 ayat sada dohot na mangihut laus tapasahak ma piliata.
Dameni dewata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Di hamunak kadongan barita nauli di mingguta sadarion di mana tersurat di buku Sada Yohanes bidu sada mamuka sian ayat sada sahatu bidu 2 ayat 2. Sada Yohanes bidu sada ayat sada sahatu bidu 2 ayat 2. Songonoma didok na adong sian mulana nahubege hami nani ida ni mata nami nahu panot noti hami jalan ajinama ni tangan nami taringot tuhata hangu duani naunggabe patardo hangu duani nunga huidahami gabe huhati dakon jala hubaritau kami tuhamu hanguluan nasaliling-liling nai naungadong hian diadopan niamai gabe dipapatar tuhami nahuida jala hubege hami ido binaritahon nang tuhamu asa marparsoran nang hamurap dohot hami tuamai dohot tu anakna Yesus Kristus do
parsauratai. Ubahen na husurato kami hataon Tuhamu, asagok halalasni rohamuna. Odo barita na hubeke hami sian ibana, gabe binaritahon Tuhamu, panodang do debata. Dangadong di bagasan ibana, manang aha nahulum. Molotadok naung saur hita tu ibana, huhut taulahon nahulum, pargabus do hita, dang siula hasitongan hita. Alay molota parangehon hati uron, songon ibana na di bagasan na tiur, saur do hita sama hita, jala di paiyas mudar ni Yesus, anak naido hita, sian nasa dosa. Molotadok nasuadong dosata, tapau toto do dirita, jaladang di bagasan hita, hasitongani. Molot tatopoti akka dosata, haposa do ibana jala bonar, manesa dosata, jala payasok kita, sian nasa hagiduhon. Molotadok na sumardosa hita, pergabus do ibana tabahen, jaladang di bagasan hita, anggo hatana. Ale akka anaha, ubahen husurat tonon Tuhamu, asaunang mardosa hamu, molotung adong na mardosa, adong do pangodyata tuamay, ima Yesus Kristus partigori. Ibana do pardengganan pasayhon akka dosata. Alay dadaholad dosata, tungdohot do dosa ni sadok portibion. Disido saha ni turpuki. Mingguta sadarion marpanidangion di bagasan tema, marparangi di bagasan hatiuron. Kita hidup di dalam terang. Di hamunak kadongan na parjolo na disuarahon turpukot tuhita, didok gabe sitidang ini Kristus naung hehei mahita. Gabe sitidang ini Kristus naung hehei mahita. Di hamunak kadongan bolo di pabakit hita nagabe sada panidangi manang di hata Indonesia di so nagabe saksi totu ulaon ni saksi untuk membenarkan berita, manang membenarkan kejadian-kejadian tersebut. Ido bolo di pabakit nagabe saksi. Jala ido bolo taida diakka saksi nadong di persidangan. Sudidu saksi i jolo diangkat sumpah. Hobar tuaka hapursionna sesuai dengan agama dan kepercayaannya. Dengan tujuan supaya saksi tersebut dapat membenarkan berita atau membenarkan tentang kejadian-kejadian. Jadi saksi iko botul-botul do di boto ibana peristiwa
di bagaimana baritai dan dia berada di sana. Dang boy sa halak saksi gabe marlomo-lomo marpanidangion. Molomasa na songoni buido gabe tersangkain na. Setiap orang yang menyaksikan kepalsuan buido gabe tersangka. Alani seorang saksi itu tidak dapat merugikan orang lain. Dia harus membenarkan kebenaran. Asasi tong nama saya. Los marite honino na taida di bagasan turpukon dinasinuraton ni si Johannes ima molo menurut akapadebisuk sada sian sisean ni Tuhan Yesus na manuraton turpukon jala marhite barita na sinuraton non ima dinalaho meluruskan akan naung binaritahon ni parpuda haliluon na madok dang tikos Yesusi Kristus. Jala dang tikos Yesusi anak ni debata. Dang tikos Yesusi sibuan haluaon. Disadok akka na porsea. Boydo hinorhon ni barita ni akka parpoda haliluoni. Mabaysega pikiran. Mabaysega ha porseaon. Jala boydo gabe salah memahami. Alanino di bagasan turpukon si Johannes bersaksi langsung. Taringo tu hata, taringo tu firman, taringo tu logos. Namar tudu-tudu tu Yesus Kristus. Na diparsilakon mate jala mulak mangulu. Jala ibana do anak ni debata sibuan haluaw. Alani di hatidak konibana do na adong sian mulana inna na hubege kami na ni ida ni mata nami na hupanot noti kami jala na jinama ni tangan nami taringot tuhata hanguluani. Dia bersaksi bahwa Yohanes sendiri selama bersama-sama dengan Yesus lebih kurang 3 tahun diberengi bana do namasa akan naniulan itu hatai. Boido di jamai bana bersentuhan dengan Tuhan. Jala diberengi bana do akka pabahenan ni Yesus. Ananido ubena di dokibana. Ido Tuhan tidak kok kami Tuhamu. Itulah yang kami beritakan. Dan berita bohongi karena dia adalah saksi hidup. Telah bersama dengan Yesus lebih kurang 7 tahun. Ananido asa unang adong opini penilaian tarigot tu Yesus ina madok dang tikosi anak ni dewata. Yohanes berkata, ibana do hata hanguluani. Ibana do nagabe dipapatar. Amai tutonga-tonga ni portibion. Diaya opat idok ibana. Ubahen husurat to kami hatotu kamu. Asa gok halalas ni rohamuna. Jadi ditoki odo hita kadongan. Supaya kita bersukacita. Allah hata hangoluani ima Kristus. Naung manaluhon hamatiani. Jala naung hehehi gabe hanguluatta. Di tonga-tonga ni hanguluan na saliling nililing. Jadi orang yang sudah diampuni
akan kesalahan dan kejahatannya. Ditugi hodo hita asa marlas ni roha. Bersuka cita. Jadi bolo tarayahon paskai dohot do pesahat tu mingguon. Kita merayakan Paskah sukacita karena Allah di dalam Kristus sudah mengalahkan maut. Jalanunga tarida kaluaon napinatupani amai. Napaduahon di hamunak kadongan didok di bagasan turpukon asa tubuh di bagasan parange hati uron. Asa tubuh mahita di bagasan parange hati uron. Di hamunak kadongan ganupdo akan aporseai, ganupdo halak kristeni, ganupdo si huton Kristusi. Nunga mangulahi tubuh ibana. Marhite-hite kakekeon ni tuhatai. Di dalam kebangkitan Kristus kita sudah dilahirkan kembali. Ngamangulahi tubuh kita. Alanido ubay nagabe didok di bagasan turpukod di ayat 5. Panodang do debata. Dangadong di bagasan ibana manang aha na hulong. Allah adalah terang. Dangadong hakolomo di bagasan ibana. Jadi panodang do debata ala ibana do panodangi jala di Yohanes penunga di hati dakon nunga di hatau Yesus nama dok ahu do panodang. Dia adalah terang. Jadi tung suadong do hakolomon molo nunga di bagasan hati urong. Otomatis do yate. Molo songonot torang idia madong nahulum. Molo torang dodang haluluak kita di dia nahulumi. Jadi bolo panodang do debata dang adong di bana kakolomon na neng dokonon na. Halak nong mangulahi tubuh orang yang sudah dilahirkan kembali. Ikom manguluma di bagasan hati uron, di bagasan sodang nasian. Tuhatai hidup di dalam terang. Jadi bolo nunga mangulu behita di bagasan nati urodi bato tu baka ulaun hati uron nama sulah honot tate. Unang beadong hita na mangulahon akka ulahon hakulumon. Ay molo totong do pehita mangulu di bagasan hakolomon totudo marisuang natinaon ni tuhatay totudo marisuang pakokopon di tuhatay di bagasan nguluta. Alanido ben na kita dilahirkan kembali, kita dipulihkan di hadapan Tuhan di dalam darah Yesus dan dipasikop ma ngulutaw dia do pandidebata marhiti kakekion nay siyan namati. Alanido ben nadidok di bagasan turpukon asa anggiat niyan jupang ma parange hati uron disadok nguluni naung dipay baru tukatay naung mangulagi tubuh songon na kinatidakon na diturpukon dea pitu alay molo taparangehon hati uron songon ibana na dibagasan natiur saor do hita sama hita jala di payas mudar ni Yesus anak nai do hita sian nasa dosa. Jadi halak naung gabe di pay baru debata gabe sisa ada parsauran do debata alanunga di payas hita si anak kadusatay. Jadi ikut do au honota bahwa Yesus itu disalibkan itu karena dosa. Alani dosat tadui. Alani kajahatot tadui. Alani do benagabe se diuduti di bagasan turpukom madok molotadok naswadong dosatta. Natapo toto do dirita di sini. Indah si Yohanes.
molo usukun nang penau selesai tarayahon Paskah boha mardusa do peita kamanga kenang mardusa do pe hamu nuai besongon na mabir hamu mga lusi tong doy boto tu hattay no ni la tatabuni opay ibaga sa rohaton iboto tu hattay doy alay na jelas nay molo tadok kita nang mardosa natapaw to do dirita disi molo tadok kita nang mardosa berarti tadok pergabus do hita disi ay buasa pola mati tuhatay buasa ikot tersilang tuhatay ate alani ahadoy alani dusat tadoy di unang pola mabiyar hamu molo didokon jolma pardusa karena itu adalah kebenaran ido ben nagabiro tuhatay laho memberikan pengampunan tuganup akan aporsea di ibana alani di hamuna kadongan bolo panodang do debata di bagasan hati uron nabi noanna tutong-atongan ingolutta di bagasan partikianon ditogi goddohita asagabe songon poso-poso nai baru tubui songon goarni minggutta nama dok kua simodo geniti songo poso-poso nai baru tubuina berarti kita sudah dilahirkan kembali songo dia do poso-posoi apalagi akaina hamudo na jelas mangatusii totudang mangolu poso-posoi kalau dia tidak tergantung kepada orang tuanya dang sikop ngulunay atong ise do mangalehon narikot di ngulu ni poso-posoi adalah orang tua molonunga mangulahi tubuh hita songo poso-poso na baru tubuh dilahirkan kembali di dalam kebangkitan Kristus totua sama ngulu kita ikodo ketergantungan hidup kita kepada Tuhan asa mangulu kita khobar tulomo ni rohani debata ikodo kita mengkonsumsi segala apa yang diberikan Tuhan kepada kita baru pesa mangulu kita songo dia natoras mangaleho si pangano do si inumon tidak dana poso-posoi demikianlah Tuhan sekarang dilehom matuhita hatanai asa mangulu hita dilehom ma panodang tuhita asa marite panodangi boy taida tu dia do nanaing silak kahonotta perdalanan ningulutong kemana arah hidup kita ay molo dang adong panodangi molo na hulumido sudi totu gerak gerik kita akan terbatas jelas dui molo holom do totu do pikiran tape dang akan berkembang alai molo di bagasan na teori kita boy mataida akan amasa di tonga-tonga nina kumalia kita maka pikiran kita akan berkembang jalan kita dapat menentukan arah langkah hidup kita tu dia do kita nanaing mangalaka di bagasan godua alani bolo didokon debata do hati uroni naing mahita aka anak-anak hati uron naung mangulahi tubuh nagabe songot poso-poso naik baru tubuh kita nagabe ianakon ni debata naing mah gabe marparange di bagasan hati urok kita berperilakulah di dalam kebenaran Allah na parpudi mah naneng suara horonna di bagasan turpukon didok asa tahu menada dohot manopoti dosa
Takasdo dibaritahon si Johannes di bagasan turpukon, pabawa hinabalga ni holong ni rohani debata maradopo kita. Hinabalga ni asini rohani debata maradopo nakana porsia di iban. Alanido benda dipaingot kita. Molo tungadong na mardusa. Adong do pangodiata amay. Ima Jesus Kristus partigori. Ibana do pardengganan pasayhon nakadusata. Alayda da hola dusata. Tungdohot do dosa ni sadok portibion. Jadi minggu kuasi modogeniti. Totong do masuarahon paingotok kita di bagasan partikianon. Pabuah adong do pangodiata ima Tuhata Yesus Kristusi. Nagabi si partigor di ngulutta nangpe di bagasan hakulumok ya kita. Alay marhite hakihion nai nungabe dibuak kita Tuhati yuron. Asa mangulu kita di bagasan lomoni rohani di bata. Alay perludo ingotota. Molotung mardusa hita. Ingot ma. Adong do pangodiat ta amay. Topoti ma. Tatopoti ma dusa. Do hakurangat ta tua do panna. Ay ibana do. Natuk pardengganata. Dohot napasayhon dosata. Di hamuna damang do dainang nakinakulongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Marhite suara ni goarni minggutta kuasi modogeniti. Jala marhite jauh-jauh ni tema ni mingguton marparange di bagasan hati uron. Naing mahita patuduhon songon poso-poso na baru tubui maradopo debata. Asa di leho debata hanguluatta doho las nirohatta di tonga-tonga ningulutta di siganupari. Amen. Martang yang mahita. Debata Jehovah manami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate marohanami di hoali Tuhan. Ala di paluasodo pehame. Pasaorhon ngulunami tuho marhiti-hiti parminggon nami. Paso-paso mahami Tuhan. Marsangap maho marhiti-hiti parminggon namion. Jala taruli mahami diak kanarikot di ngulu siapari. Dinauk ku jalohami hakihiomi. Nunga ku jalohami tutu mangulagi tubuh kami. Dia dopamu. Asang giat songon poso-poso na baru tubuhi ngulunami. Totong marsihohot tuho. Jala lehonom muma akan narikot di ngulunami di siganupari. Debata Jehovah manami martangiang dohami tuho di bagasan partikianon. Pagonggopon saluhut ruas ni kuriami. Sian name mesahat tunak kanang matua pe. Totong ma di bagasan pangaramotiom munasida. Padao Tuhan parsahiton. Padao parmaraan. Padao nangakasonggot ni roha. Paloas mahami Tuhan. Akan makapursiayho. Marlas ni roha totong. Diakariningulu na pinasahakmi. Jala totong tau kami Tuhan. Lako madok muliati tuko. Dia karuas ni kuriam na tongo di bagasan akaparsahiton. Na dirawat di rumah sakit. Siang soni nang akaditongan di bagas pay manang di dia take. Asi maroham Tuhan. Hodo paddaoni na sumurung. Pargogoi na sida. Jala lehon pakirimon. Natuk do gugodo huasom. Maddaoni na sida. Pasu-pasu matuhan akan amat ngurupi nasida, nangaka paramedis, nangaka ubat, nangaka sipanganon, asa patibu hakipason di pamatang nasida, asa boy bisa Tuhan manguruti ak kaulonna, tarlumubi pasor hodiri na tuho,
di tonga-tonga ni kuriam. Asima roham di hami Tuhan, ramoti mahami di bagasan mingguon, paloas mahami mangulak kasulon nami, molotung pe Tuhan, udalani hami akadalanan nami, ramotamu hami totong, pada wamu akan asa ragam ni parmaraan. Jaloma Tuhan, tangi yang ilik-ilik na usopau kami, holan mangasahon warni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuhan. Amin. Tapasahak ma piliata 2A, 2B, songon dalat tamadok muliat itu tuhatai, marede mahita.
sa luhod na. Tatangya koma peliata martangyang mahita. Ali di batama nami na di banua gijang. Horo haroroan ni sa luhud silehon-lehon na ringgan. Dohot na solibasa na mau diutus. Upasat hami masian na nilihon mitu kami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasyak kami pilihanon. Pati bulkon harajon mo dito nga to nga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami maritihiti to dim. Salam utadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Salam girgir kami madok maulihati tuho. Maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana bidako. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamunama namin na nami nang salutay ita narapatupaho parminggota di baga sa partikyanon narong di garijaon suang soni nang namadohoti parminggonon mariti live streaming
manang di dia pehamu di bagasan partikianon. Sian hami salukutna na magkubasi parmingguanon parhalado di uriata pasahaton muliate godang di pasu-pasu tuhat mahita ipas mahita mangulag kaulota hata parpudi dono nama selamat hari Minggu marita salukutna.